yuav tsis muaj ib yam hauj lwm tawm tshiab, ib yam kev muaj yeej tshiab los ntawm ib lub taub hau qub lossis ib txoj kev xav qub. Peb txhua leej txhua tus niaj hnub mus txiav plaub hau, mus ua plaub hau ib lub hli ib zaug, tab sis kom peb muab nyiaj coj mus kho peb lub taub hau, peb txoj kev xav tshiab, peb txoj kev kawm tshiab, peb tsis muaj twg kam mus rau qhov no. Yog li ntawd niaj hnub nim no koj poob peev ua lag luam poob qab, tsis yog hais tias hnub no koj mam li poob. Koj twb poob li peb xyoos los lawm. Peb xyoos tag los koj twb tsis muaj kev kawm, koj twb tsis muaj kev paub, tsis muaj kev xyaum lawm, koj thiaj li poob peev txog niaj hnub no. Qhov uas koj muaj mob hnub no tsis yog tias hnub no koj mam mob. Twb yog koj tsiv tu koj tus kheej, koj twb noj mov noj zaub tsis haum, koj twb tsis mus soj ntsuam koj tus mob lawm, koj thiaj li muaj mob rau hnub no. Yog li ntawd, peb ntau leej ntau tug xav tias ua lag luam lawm, tsuas yog yuav khoom los khaws cia, rub khoom los khaws cia, qhib tab laj kom loj, qhib tsev noj tsev haus kom loj, ua haj yam ntau, ntau ntau tug tib neeg ua hauj lwm, hu coob coob neeg los ces muaj yeej, tab sis qhov no yog qhov yuam kev. Yog li ntawd, yav tag dhau los peb ua lag luam, peb nyob tom kev tshuam, peb nyob hauv kiab hauv khw, peb rub khoom haj yam ntau, ua tab laj haj yam loj, peb muag tau khoom. Vim li cas? Vim thaum ntawd peb tsis muaj internet, peb tsis muaj kev siv fuab siv cua coj los pab, siv Facebook, TikTok, Zalo ntau yam. Tab sis niaj hnub nim no hloov pauv lawm, luag tsis tas yuav coob coob 10 leej 20 leej, peb leej luag yeej coj tau tsheej lub company loj, tsheej lub tuam txhab loj. Tej nom tej tswv uas tswj hwm lub teb chaws luag tab tom txiav cov tib neeg ua hauj lwm kom tsawg zuj zus, txhob coob coob lawm. Ib xyoo no luag yuav txiav kom 40 50 txhiab tus neeg, kom tom qab no luag tswj hwm lub teb lub chaw los luag yuav neeg tsawg tsawg lawm xwb. Yog ntawd koj ua lag luam, yog tias hnub no koj lag luam koj tsis to taub txog tej no, koj tseem xav tias yuav ua haj yam loj, rub khoom haj yam ntau, haj yam ntau, neeg haj yam coob ces koj haj yam yuav poob peev loj tshaj. Yog li ntawd, yav tag dhau los peb ua lag luam peb tsis paub txog tej no. Peb ua lag luam raws li ib qho uas ib txoj qub kev uas peb taug mus taug los ces peb cia li swm li ntawd, peb ua li ntawd xwb. Peb tsis npaj siab tias peb xyoo dhau los yuav zoo li cas, peb xyoo tom qab no zoo li cas, peb yuav npaj peb tus kheej li cas. Ces niaj hnub nim no internet tuaj txog, fuab cua tuaj, tib neeg tooj tib neeg hlau tuaj ua hauj lwm, thaum ntawd peb mam li paub txog tias peb poob qab dhau lawm. Zoo li peb yam lub tsheb twb qub qub lawm, ces thaum uas peb pom tau tias luag caij luag lub vwg no ua ntej yus no, yus mam li ntswj yus lub niag lawv qab na, yus lub niag mus tsis taus lawm, yus mam paub tias o, ua cas tsam no yus poob qab lawm, ces thaum no lig rau koj. Yog li ntawd peb ntau leej ntau tus vim peb ua lag luam yav tag dhau los peb tsis xav qhov no, ces hnub no koj thiaj li poob peev, koj tshuav tsheej pawg khoom, koj tshuav tsheej txhab khoom koj mus tsis los vim cas? Vim koj tu ncua kev kawm, koj xav tias kuv ua yav tag dhau los kuv twb tsis raug ua li ntawd, kuv ua no twb tau lawm, kuv tso duab ua video đăng bài li no, kuv qhib tsev ntawm no twb tau lawm, tsis tag mus kawm tej ko dab tsi, tej ko kawm poob sij hawm poob nyiaj, tej ko dag xwb, koj xav no. Tab sis nim no koj mam pom tau tias koj twb poob qab lawm. Ib hnub no koj twb muag tsis tau peb plaub pob khoom, 10 pob khoom, ib hnub no koj lub tab laj twb tsis muaj 10 tus qhua lawm. Yav tag dhau los koj lam ua lam ua dog ua dig los muaj kaum tawm tus qhua, tsheej pua tus qhua tuaj rau koj, ib tug muag 10 tus yuav, nim no no ces li cas? 10 tus muag tshuav ib tus yuav xwb. Es hnub koj tsis muaj kev hloov pauv kev txawv txav koj yuav li cas muaj yeej, koj yuav cas kov yeej lwm tus. Peb ntau leej ntau tus tab tom nyuaj siab rau qhov no, xav pw tsheej hmo tsis tsaug zog. Tej tug twb muaj 30 40 xyoo tib neeg, xav pw tsheej hmo tsis tsaug zog. Tias koj xav tsis xav tias yuav ua dab tsi na, tab sis mas xav tsis tawm li lawm. Tsim nyog tias koj yog tus uas muaj hnub nyoog ntau, noj ntau haus ntau, kawm siab, koj yuav tsum paub tshaj tej no. Tab sis vim li cas? Vim tias nim no kev hloov txawv, tsis yog tias mus tiaj tiaj rau tias nws tshoom rau saum lawm. Peb pom tau tias ob xyoos tag los tsis muaj Facebook, TikTok, peb ua dab tsi yooj yooj yim. Nim no Facebook, TikTok, internet, YouTube, txhua yam txhua tsav tshwm los peb cov uas yav tag dhau los tsis paub tej no nim poob qab tag du lug. Peb kov tsis yeej lawm, cov hluas nim no lawv tseem keej tshaj peb, lawv tseem ua txawj tshaj peb. Vim cas? Vim luag muaj kev paub kev txawj, luag ua koj qab tab sis mas luag tseem ua koj ntej vim tias luag paub tias yuav hloov pauv li cas. Tab sis yus ne yus twb yog cov ua ntej tab sis mas yus tseem poob qab. Vim cas? Vim yus tsis, thaum yus tau mus lawm ces yus pw tsaug zog, yus tsis xav txog tias yuav muaj kev tshwm sim li no, ces zaum no yus thiaj poob qab na. Ces yog li ntawd, peb ntau leej ntau tus tam sim no xav tsheej hmo mob taub hau tag tsis tawm hauj lwm, xav xav tsis pom qab li cas, ces rov qab los ua yus cov hauj lwm qub, es rov qab los hov rab niag riam qub, rov qab los siv rab niag tau qub, es twb twg twg lawm, es coj los hov mus hov los es puag thaum es 1975 lawm, coj los hov hov txog tag no twb ruag tag, rab tau peb tias twb tag ceem taw lawm, twb tsis ntse lawm, es lam coj los hov hov me ntsis, coj los kuam kuam me ntsis. Yog koj txoj kev ua lag luam tseem zoo li ntawd ces kuv hais rau koj tias koj tseem yuav poob qab ntev heev. Yog hnub no koj tsis hloov pauv tam sim no, lub sij hawm no koj tsis kam mus nrhiav kev kawm tam sim no, lub sij hawm no koj tsis kam pauv tam sim no ces koj yuav poob qab tiag tiag li no cov phooj ywg na, koj yuav tsis lawv tsis cuag luag li, koj yuav tsum yau zuj zus mus es ploj mus lawm xwb. Koj lub npe, koj lub tab laj yuav raug ploj mus, tsis muaj leej twg nco txog koj lub tab laj mus ntxiv lawm. Yog li ntawd hnub no tseem muaj sij hawm rau koj, yog tias koj tab tom zoo li kuv hais ntawd, koj tsis muaj kev tawm no ces kuv caw koj tuaj koom nrog kuv thiab koj tuaj sau nrov rau qab no, qhia koj qhov teeb meem rau kuv, kuv yuav pab koj thiab kuv yuav coj koj peb mus nrhiav txoj hau kev tshiab rau koj, kuv yuav coj kom koj txawj mus, kom koj kho tau koj txoj lag luam rov qab nce zuj zus tuaj, kho koj lub tsheb kom rov qab muaj zog tuaj, hloov pauv koj lub tsheb kom nws rov qab muaj zog tuaj koj thiaj lawv cuag luag. Vim tias koj yog tus tsis muaj kev paub kev kawm, luag yog cov uas kawm muaj ntaub muaj ntawv, kawm muaj ntawv pov thawj qib siab, es luag twb tseem siv zog, yog hnub no koj tsis muaj kev kawm qib siab koj tseem tsis siv zog no ces koj yuav poob qab tiag tiag li na yom. Ces yog li ntawd yog koj xav kom koj mus tau zoo, kav tsij sau nrov rau kuv na, kuv mam li teb koj thiab kuv mam li nrog koj tham, kuv mam li taw rau koj tias koj yuav ua li cas koj thiaj li muaj yeej rau lub sij hawm kws internet muaj tseem li tam sim no. Yog li ntawd txhob ua siab deb, sau nrov rau kuv rau qab no na, nyob zoo.